día de hoy vamos a hacer Play-Doh casero. Y los ingredientes son una taza de harina, un cuarto de taza de agua tibia, una cucharada de aceite y una cucharada de sal. Y vamos a hacer aquí. Y primero ponemos el agua. Y ahora ponemos el colorante. Y ahora vamos a poner el colorante. Revolverlo y así quedó. Y ahora vamos a echar la cucharada de aceite. Ahora que ya dejamos la cucharada de aceite, vamos a revolver. Ahora vamos a agrupar la harina. Y ahora vamos a poner la sal. Y ahora que tengamos una masita, vamos a empezar a amasarla con nuestras manos. Hay que amasarlo hasta que nos quede como esta. Ahora ya está lista para jugar. Y aquí le vamos a hacer